Tuned to Yard Style Live. So, you have some very signature dance move. How did those dance move, like, came about? How do you create dem move deh? Alright, yuh see mi, mi try fi mek dancing weh simple. Because guess what now? Wi like fi mek a dance weh yuh know seh everybody can hold a vibe. Seh if yuh can't dance and yuh have a cup a liquor inna yuh hand, yuh a go hold a energy. So wi nuh try fi mek dance weh difficult. Yuh understand wah mi a seh? Mi nah tell lie, di dancing deh difficult nowadays, yuh know. It's like mi haffi go up on YouTube, watch a video, pause, and then Yeah, but guess what now, yuh haffi understand seh, yuh know, each and every day, di culture move. Yeah. So, seh if something work fi somebody, wi just haffi accept it. Yeah, man. And if wi can see dem and seh, yuh know seh, dat likkle something deh, more yuh kinda cool it down. And if dem can tek di telling, wi respect dem. If dem nah tek it, up to dem. But guess what now, a just life. Yuh understand wah mi a seh? And wi haffi try seh, di only thing wi can do wid di younger generation weh a do dancing, wi haffi just embrace. Yeah, so. Wagwan, you're tuned to Yard Style Live.